Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aryamq ghaq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-eu nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr shar nar, daefzir heu hmq saf khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taqnoeq laeq de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Taq coeq laeq de. Yawqgar navluf mirkhanq doeni Gawqjawq gawqdur daema meuqdoeni-anr jawr-awr, yawdaef daefdzaq luf-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaq tsawrjeuq tsawrca pyeuf-eu yawqghaq navluf-anr noeqkeuv-awr uqduq tanq ma. Yawqyeu baw-eu lafkhoer, Aqkaqyaq yawqghaq navluf-eu maeqshi dawq ngaeq-awr laqkhaq caer-eu nuisar bi of jawrsar bi ya, guiqlanq yawdzanr bifnaeq nya-eu daefluf-eu Miqyaer-euq dawqkawq yawqghaq navluf-eu gharduq bipyeuf-awr, Aqkaqyaq yawqghaq navluf daefzir yawshuif yadaef yajawr ler-eu mirkhanq yawshuif khawr-eu meuq yawshuif nuisar bi of-eu jeq jawrduq ghaqnaq naqduq pyeuf-eu mqtav mirkhanq-anr yawqghaq navluf binoeq tmq-awr, binoeq mawr, binoeq tsov taq-awr, nuijan taq-awr, noeqmawr nya noeqtmq nya ni maeqnaeq-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu tsawrhaq jawrduq khoertsanr-anr maqya jawrler-aer tiqjeq ghae-awr nae-iq maqbuq-ir nya-a. Heugar maqya jawrler ni bi taedzae-eu tsawrhaq, daefngae nae maqnoeq mawr maqnoeq keuv maqnoeq tsov taq ni, jan-eu nuima maqtaq ni, zir daef jir-euq tsawrhaq jawrduq khoertsanr maqof-a. Aqyawfmaf nae mr-euq of-eu jeqbir hawr-eu ghaqgar poeq-aq, shir-eu mirkhanq mae. Teumirnae yanr-awq, aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq heu-aq, 120 khof taf-aer maqdaef nya-a. 120 khof teu-aq, maqnoeq mir-anr tiqkhaer larkhaeq taef-aer jir le shawq-iq-eu mae. Teubaqda nae tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr-iq noeqtmq khar maqya-a. Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, heuzir jir-awr yasaq-eu jeq tanqpuq le-eu-aq, maqaer jircoer ni yasaq yadaq-eu mae. Aerkhawf, nawr 120 khof daefluf-eu aryamq heu-anr Yeqsur-anr jan-awr laeqhmq taq nar, nawq-euq zir-aq, maqaer jircoer ni nuisar of nuisar ya-eu jeq yamae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr dawqtsov sanqbof-anr anr-eu tiqdawq narhaq sher. Puqsav yawshir tiq mawr baqdanae cir yawsaw tiqcav cavlan ni buf-ir nya-awr, aqdzawq argan arcuiv taef-aer gan-eu baqdanae, huiqdui dui-eu tsawrganr deuq cawv-ir nya mae. Tsawrganr anr-eu nuima yawtsaq yawdawr jeq-anr pyawq-awr, aqdzawq argan gan-eu nuima yawlaeq jeq tov-eu mae. Aqdzawq argan-euq dzawqghaer-aq, garma cangar khawkhawf siqlar-eu mae. Sanqpaq sanqma nawq-anr nuima maqsar ngae, nawq-anr biftaq-euq gar maqmr ni taq byaerdzae. Ciqcurni jawr-eu jeq-aq, huiq-eu iqbax bibuq-ir nya mae. Nanrma heusiq uqmov sanqpaq sanqma deuq mrluf-eu yawlaeq tiqjeq ngar heulof-aer yamawr-euq ma. Aqdzawq argan deuq-anr yawhuiq yawmanr bigeuf-awr, smrmuiq smrbaw deuq-anr taqnyir naeq-eu mae. Yaqkhav deuq manq-anr jiq-awr, sanqpaq yaqyo deuq yaqkhav lof-aer kuiryoq can-eu ngar mawr haw-euq ma laer, dawqtsov sanqbof-anr bofanr taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, duqkhanq khanq-eu tsawrhaq duqkhanq-anr yaga anr-awr, karpyawr tanqpav dov-eu tsawrhaq arlawr nae bi tov taef-a. Khaqlo dae-eu tsawrhaq khaqlo nae bi lavnar-awr, miqdzaq ceuq-eu tsawrhaq pawqjaef nae bi teuv yaw taef-a. Deuvkhaq maqsiq tav taq-euq tsawrhaq kuqpyur yadov dzaeq-awr, yawbae nae noeqganr-awr laeqhmq taq-euq tsawrhaq yawshar of taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae nymq-mr nae noeqganr-awr Yeqsur-anr pov-awr laeqhmq taq-awq. Mr-eu yawkhav deuq-aq, jaqle ngae jaq-eu jav, geufle ngae geufmawf-eu jeq yeur nya mae. Maqlaeqhmq taq-euq yawdoer doer doer-aer jawrshar ka-eu tsawrhaq jaqle ngae yamaeq saef-awr, mawflar ngae maqya geuf-a. Geuf-eu tiqjeq-iq maqjav-eu beu tawr, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arlawr nae jeqhuq bi tov shaw nar, arlawr-anr lavyan nya-eu tsawrganr tiqjeq gardanr maqpar coeq-eu maqngeur-a lor. Tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq yawqha-euq myavpyawq narmaer lavsav-awr, aqdzawq argan deuq-euq dawq yawqha-anr daq lavga-eu mae. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, yaqcoeq khursiq narmaer paf gheu laer daqtaq-euq mae. Yawshaq yaq khawf, smrmuiq yaq janrgeuf-eu deuq-anr aer-eu mae. Aqdzawq-euq dawq nae ardanq bae-awr, argan-euq dawq nae arsaq saq-eu mae. Aqdzawq argan dawqsaq dawqli maqbaw-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Aqdui shirdzeur-euq narkhan pyeuflar-eu garkawv aernaeq laf nya-eu ghaq maqjawr-a. Aqdzawq argan myawqyar mr gar khanqlanr-eu mirnae, pu-anr ghofle-eu garma maqsiq nya-a. Nymrmq maqjoe smr nanr-eu ghaq-euq nymrmq uqyaer dov poeq jir-awr, coqpyav dzae taef-a. Jaqbyawq dawrbyawq byawq-eu jeq tsawrhaq-anr laqkhaq bi caer-awr, aqgaf jav uir dawr-eu jeq nuima-anr lavsav nya-eu mae. Aerkhawf, pyur-aq, yawqjeq navluf janrpyeuf nya-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr ciqcurni yawdoer taq-aer khoeq, yufyar kuvlawv-anr ur-awr, smrmuiq aqda-anr taq ja doer. Mqtav yaw-eu arjir nae bicaf gaq-ir nmr laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan heugar tafler-eu garkawv dzawgeuf ma. Yawqha-euq gharduq taef-aer taq sharnoeq. Tov-aer mar-iq, aqcawq-euq gharduq sharnoeq nyani aqjox-aer yajanr ta. Aqdui haw-eu hawkhaeq yapar mae. Tsawrkhav yakhav lar mae. Yawqha-anr dar-eu myawq mr yarngaeq, yawqha yawmuiq-aer yamr mae. Yawqha-euq lokhanq hawr-eu lanshir-anr nae dovle-awq. Nuima huiq-awr janrghae-eu jeq byaerdzae-awq. Smrdoeq lof-aer ngar khanqsaer huiqma laer taq dae, taq janr ghae, khanqsaer taq beuq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer taq sharnoeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq laer, Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 4 lafkhoer aertaq-euq, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-awr, aqcawq gharduq maqsharnoeq nya-eu tsawrhaq, yawdaef daef-eu ardanq maqbae-aq siq. Yawqha-anr dawqpae taq-awr daef-eu tsawrhaq, aqcawq naeq-aer daef taf jawr taf-eu laer aer-eu-aq, yawr shaq mae. Teubaqda nae, aqdui aqcawq-euq gharduq sharnoeq nya-eu aqjox-aer yajanr-eu ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui haw-eu hawkhaeq yapar mae. Aqjox-aer yapar ta laer aernar, aqcawq ngaq-anr aqjeq cawba naeqlaf nga laer maqngeur-eu, ngar aqcawq-anr aqgeu jeq aqjox-aer ya cawba naeq nya nga. Ngar aqcawq-anr aqjeq cawba naeq-eu tsaq nga laer, yawkhav khav-aer sharnoeq sharsawr nya-awq. Mirtsaqzaq-euq sanqpaq deuq mirtsaqzaq-anr uvlanr-awr, aqyuif geuf-eu deuq aqyawfmaf-anr yawkhav-aer janrnaeq-eu mae laer nawmaf siqnya mae. Aerkhawf, nawmaf khoerlof-aer maqya janr-a. Nawmaf-euq lafkhoer huiqmawf manrmawf-eu aqgeu ghaq maqkaq, nawmaf-euq kuirlaf yageuf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq-euq zaqyo-aq, mirtsaq khoertav oe-euq-aq, aqcawq aqyawf-euq gharduq gar bimr-eu laer oe-euq maqngeur-a. Aqyawf aqcawq-euq gharduq mrle-awr, tsawrhaq ghawqmyani-anr kakhof yeurkhof naeq-eu laer, aqyawf-euq ghawrmawr shirdan lawrdan naeqle-euq mae. Maqkuv yawhuiq 10 yawnyir 42, 45 lafkhoer aer-eu, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq aer-eu, aqdui tsawrkhav ya khavlar mae. Arner zaqnanq lof-aer maqya pyeuf-a. Arner zaqnanq deuq-aq, aqcawq-euq gharduq maqshar noeqnaeq nya-a. Yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 11 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar yaqguq ngae, yaqguq lof-aer ngaeq-eu tmr-eu uqtaf, yaqguq-euq nuinoeq nuima anr-awr, yaqguq lof-aer daef-awr, yaqguq lof-aer noeq-eu ma. Aerkhawf, ngar tsawrkhav khavlar ngae, yaqguq-anr taf-eu deuq-anr byaerdzae yaq jir-eu ma laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu smr jeq tiqjeq aer-eu, yawqha-anr dar-eu myawq mr yarngaeq-anr, yawqha yawmuiq-aer yamr-eu mae. Iqbax laer aer-eu-aq, taqmr taqshar laer aertaq-euq jeq-anr mr-eu shar-eu mirnae taef-aer, iqbax laer taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Yawqha yawmuiq jeq mrni siqnya-eu gar nae maqmr nar, tsawrhaq teughaq-euq gharduq-aq iqbax mae. Maqyuf khar-euq khawf, yuf khar-euq janrgeuf-eu tsawrhaq-anr lavnoeq-eu yawshaq mae. Teugar durni, siqnya gar nae maqmr-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, iqbax pyeuf-eu mae. Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 17 lafkhoer, yawqha mr paq-aer ghae-eu jeq-anr siqnya-awr maqmr-eu tsawrhaq iqbax anr-eu mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv oeq jeq tiqjeq lafkhoer aertaq-euq, yawqha-euq lokhanq hawr-eu lanyaq lanshir-anr nae dovlar-awq laer aer-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq na, lanyaq lanshir-anr ga anr-awr, gapanq galanr taq nar, arnavni jawf-eu laer aqdui siqnya mae. Teugar dur mae. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf, lanyaq lanshir lanpyawf lanpyawv-anr ga anr-awr jawflaf ni daqluf-eu lof-aer, iqbax-euq lanyaq iqbax-euq lanpyawf-anr ga anr taq-awr jawflaf ni jawrluf-eu mae. Teumirnae, iqbax-euq lanyaq-anr nae dovlar-awq. Nawq-euq iqbax shawr-ir ni Yeqsur-anr ghoelar-awq. Nawr Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, nawq-euq iqbax aqyawf-euq siq nae burcoeni bacawq ni ciqbur ciqshawr laf-euq mae. Aqdui lanyaq lanshir-anr ga anr-eu lanshir daq-awr dovlar nar, ircuf nae juifshawr dzae-eu lof-aer, iqbax lafkhoer nae dovlar nar, aqdui gharduq kamq shir-awr, yoerle-euq Yeqsur-euq siq nae aqdui-euq iqbax ciqshawr naeqlaf-eu mae. Teubaqda nae, yawqha-euq lokhanq hawr-eu lanyaq lanjawf lanshir-anr panq-eu gar nae dovlar-awq. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, arka huiq-eu lokhanq, khaqpaq huiq-eu lanshir laer, yawqha ghovkhae yawqha khav-eu kuiqhur tiq mawr laer daqtaq-euq jav-eu mae. Arka huiq-eu lokhanq, khaqpaq huiq-eu lanshir laer daqtaq-euq Aqkaqyaq-euq dawqdaq teudawq-aq, lokhanq hawr-eu lanshir-anr nae maqdov ir khawf-euq mirnae mae de. Yaqnyiq nuimuiq nuipui tsov nuijer khanqteq laer daqtaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu ngaq jeq tiqjeq aertaq-euq, nuima huiq-awr janrghae-eu jeq byaerdzae-awq laer aer-eu mae. Nuima huiqhuiq-aer janrghae-eu tsawrhaq-euq lafkhoer nae-aq, yawmuiq jeq tiqjeq-iq maqdov lar nya-a. Nuima huiq-eu maeqnan yawcawv jeq caw-awr, janrghae-eu maeqnan daq ga-eu jeq tae-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 16 yawnyir 18 lafkhoer teulof-aer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqhar yawqha taqtaq huiq, aqcawq-anr taqhuiq-awq. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, aqyuif aqnyir yawkaq gaq-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq yawkaq gaq-awq. Yawqhar yawqha taqtaq huiq, aqcawq-anr taqhuiq-awq. Ghaqbyaev maqbyaev ni laejae-awq. Nuima keuv-awr Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq gar yawkhav-aer mr-awq. Noeqtmq taq-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Shaqdui yanqdui dui-eu jeq yadaq ngae, or-awq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Kalizaq deuq loq-eu lof-aer aqyawfmaf-anr gamq naeq-awq. Daqyan-anr yawmuiq-aer khav-awq. Nawmaf-anr khaeqlar khavlar-eu tsawrhaq-anr dawq ngaeqghae naeq-awq. Aqyawfmaf-anr yaqkhaer taqya naeq. Dawq ngaeq taef-aer ghae naeq-awq. Laqkhaq caer-eu tsawrhaq naeq-aer laqkhaq caw caer-awq. Ngoer-eu tsawrhaq naeq-aer caw ngoer-awq. Tiq ghaq tirghaq tsaqler joerler-eu nuima anr-awq. Huiqmawf manrmawf-eu nuima taq-anr. Myavpyawq navmaer maqjav-eu tsawrhaq naeq-aer cawqcawq-awq. Ngar yasiq tsawrganr anr ma laer yawqhar yawqha taqnoeq. Aqcawq yawhaiq jeq janlar khawf, yawhaiq jeq tiq ghaq-anr-iq taqjanr khofnaeq. Tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi yawtsaq yawdawr taef-aer mr ma laer noeqtsov taq-awr mr-awq. Nawmaf ghaenya-eu lof-aer, Tsawrhaq dawqtawvluf-anr tsaqler joerlerni daef-awq. Ngar yawr gaq-eu cawqdeuq-or, aqcawq nawmaf-anr lavlaeq lavca laf nar, nawmaf taqjanr khof nae, Miqyaer nuima paer-anr janrkhof naeq-eu gharduq bijav-awq. Jarlif lafkhoer boftaq-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, janrkhof naeq-eu jeq-aq, ngaq-euq garma, ngar darnaeq ma laer boftaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoer baqdanae nawmaf-anr muir-eu ghaq khawq maeq nar, khawf bijav-awq. Ircuf maeq nar, ircuf khawf bidawr-awq. Nawr khoerlof-aer janr nar, aqyawf-anr lavshaq duidui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar teunav nav-aer maqjanr-eu jeq law hawr nga laer, yawqhar yawqha daq ga-ir-awr shafdawr duidui taef-a. Yawhaiq jeq nawmaf-anr taqbi ghaqler, yawmuiq jeq-anr ghoeghoe-aer yawhaiq jeq-anr bi ghaqler-awq laer aertaq-euq mae. Teubaqda nae tiq ghaq tirghaq nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer, yawqha-euq ghawrmawr navmaqtser aqcawq-anr taqhuiq taqmanr naeq-awq. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, caw pyaer pyaer-awr nuima huiq-eu lafkhoer tiqjeq taqmr. Nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq gaq-awr, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu navmaqtser, aqcawq-anr gaq-awr taqhuiq-awq. Yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer taq sharnoeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq. Yeqsur Kali nuima taq-euq lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-awr Miqyaer-euq nuinoeq nuidur anr-eu khawf, Miqyaer pyeuf-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq ma laer maqnoeq ni, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer Miqyaer jawrgar laetaq yaf-awr, yaqkhav lof-aer nuima taq-awr nae tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Teumirnae, aqyawf-aq marmar ni tsawrhaq pyeufle-euq gar aqdui tsawrhaqzaq yamawr-awr yasiq nya-euq ma. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu khawf, aqyawf-euq ghawrmawr taqnyir-awr shir ngae keuvni, Miqyaer-euq aerdawq gaqler-awr narkhaq geuf-awr, aqdui tsawrhaqzaq-euq gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-anr dawqtawvluf-eu khoertav taqhuiq taqmanr-awr, dawqtawvluf navmaqtser muiqdui jaqdui dui-eu tsawrmyanr myanrnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu-anr hawngae, Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq-euq shiqshaq piler-awr, aqdui tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq jeqzaq lof-aer aqyawf-euq ghawrmawr lawrdan naeq le-eu mae. Aqyawf aqdui gharduq arnavni shaqyanq-anr daq-awr, aqyawf zir damq naeqlaf-eu nga. Yeqsur nae aqdui gharduq aqyawf-euq zir damq naeqlaf-eu-aq, arpoeq khav duidui-eu mae. Arnavni arpoeq khav-eu nga laer aer nar, aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu daef-eu saflar maqya shirni, daqoq siqbur lanma-anr maqbi ir ni, aqyawf-euq daefzir damq naeqlaf-eu mae. Yeur khof naeqlaf-eu mae. Teubaqda nae, Yeqsur aqdui gharduq kamq shir-euq-aq, nawq-euq daefluf-eu saflar siqbur lanma-anr maqbi ir ni, yeur khof-eu gharduq kamq shir-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu saflar daefzir yanya mae. Maqshir maqnar-eu mirkhanq, nuisar of-eu maqcaevler-eu mirkhanq-anr yajawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr jan-awq. Yeqsur-anr ghoe-awq. Heuzir daef-eu aryamq-aq, uqcif khawr-eu uqshawq lov ni taef mae. Nymq-mr daef-eu heuzir lof-aer, daefnya jawrnya-eu zir jav mae de. Zir teuzir-aq, shir-eu nar-eu maqbaw, mawq-ir juq-ir-eu maqbaw-eu zir yawshuif mae. Nawq-anr yamawf mir-a lor. Tov-aer mar-iq, Yeqsur-anr jan-awq de. Guiqlanq pyeuf-eu arnan, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar shardroe khof ngae, aqsiq oe deuq laeqhmq or, mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq-oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi lov lar ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq-oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi lov lar ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqdui lafkhoer kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.